Häerzlech wëllkomm, léif Leit, fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa. Ech wollt haut iwwer zwee Sujete schwätzen, déi indirekt eppes mateneen ze dinn hunn. Dat éischt, dat ass e Mindestakommes, wou och zu Lëtzebuerg am Moment ganz vill dervu geschwat gëtt, iwwer eng Reform dovunner. Den RMG, wéi en am Sproochgebrauch bis elo jorelaang geheescht huet, soll an Zukunft REVIS heeschen, dat heescht Revenu d'inclusion sociale, soll e bëssen anescht opgebaut ginn, e soll un gewësse Kritäre gebonne ginn. An dat ass doheem de Moment eng Diskussioun, déi Reform, wou et och schonn eng ganz Partie Kriticke gëtt. Awer och op europäeschem Niveau schwätze mer iwwert e Mindestakommes. Op dee lëtzebuergesche Volet ginn ech herno nach méi an, méi konkret an. Hei zu Bréissel oder am Europaparlament, hei schwätze mer och iwwer Mindestakommes. Dat ass zimlech ëmstridden, obschonn déi meescht Länner e Mindestakommes hunn, wëlle se sech awer net, wëlle se dat an der Subsidiaritéit halen. Dat heescht, si wëllen eleng national doriwwer bestëmmen, wéi dat auszegesinn huet. Elo ass et awer esou, datt een am Rahme vum europäesche Semester, wann een d'Wirtschaftspolitik matenee koordinéiert, da muss een och, an dat fuerdere mir regelméisseg, da muss een och dee soziale Volet consideréieren an och mat an deen europäesche Semester do mat erabréngen, eng ganz Partie Kritären do mat erabréngen. Mir hunn am Ufank gefuerdert, datt net nëmme wirtschaftlech Kritäre solle gëllen, datt se och solle sozial Kritäre berücksichtigen, datt déi soll och binding ginn, dat heescht, datt déi och verbindleche Charakter sollen hunn. An elo si mer amgaang ze kucken, fir wéi kënnten dann esou Kritären ausgesinn. Ganz allgemeng muss ech soen, datt dat Mindestakommes, wat net ze verwiesselen ass mat engem Mindestloun, mee e Mindestakommes fir géint d'Aarmut zum Beispill unzekämpfen, datt dat awer net nëmmen e Moyen ass fir géint d'Aarmut unzekämpfen, mee datt et awer och e Moyen ass fir sozial Inklusioun, dat heescht fir datt d'Leit sech zu der Gesellschaft zielen, datt se net ausgeschloss sinn. Dat ass, wéi gesot, e ganz wichtige Punkt. A wat stelle mir eis hei elo ënnert engem Mindestakommes vir? Bon, deen allgemeng, déi allgemeng Definitioun, deen allgemenge Kritär, wéi esou eppes ugekuckt gëtt, wéi dat opgestallt gëtt, dat si 60 Prozent vum Medianloun. Dat ass och schonn ëmstridden, well verschidde Leit, verschidde Länner déi Definitioun nach net esou unerkennen, mee et ass vun Eurostat an et ass déi eenzeg, déi mer awer hunn, soudatt och all Statistik an all Recommandatiounen baséiere sech do drop. Anersäits ass et awer och esou, datt engersäits, datt dat och e Grondrecht soll sinn, well och dat ass a verschidde Länner nach net esou. Et gëtt zwar e Mindestakommes, mee et huet ee kee Recht drop, kee Grondrecht drop. An dat ass och eppes, wat ech, wou ech nach drop zréckkommen, dat zu Lëtzebuerg de Moment och e bëssen, e bëssen ëmstridden ass. Dann ass et awer och esou, ech hat gesot, vun der Aarmut, fir déi ze bekämpfen, do si mer ganz wäit ewech vun eisen Ziler. D'Zil vun der Strategie 2020 war jo bekanntlech fir, mir hunn 119 Milliounen, déi vun Aarmut, un der Aarmutsgrenz leien an vun der Aarmut bedrot sinn, fir déi ëm 20 Milliounen ze reduzéieren. Dovunner si mer, och bedéngt duerch d'Kris, mee awer och soss duerch feelend Moossnamen, si mer ganz wäit vun deem Zil ewechkomm. An hei ass am Fong eis Initiativ, wou ech responsabel si fir d'EVP, ass am Fong fir d'Mindestakommes europawäit hierzestellen, fir datt dat och e Moyen ass, fir géint d'Aarmut unzekämpfen. Weider wëlle mer awer och, datt eng Zort, eng Partie gemeinsam Kritäre sollen gëllen fir Europa. An dat ass engersäits, wéi den Zougang soll geregelt ginn, wat fir eng, wat fir eng Dauer datt dat soll beanspruchen, och wéi, wéi héich de Mindest, wéi héich de Mindestakommes soll sinn. Ech hat scho gesot, 60 Prozent vum Medianloun. Dat sinn alles Saachen, déi mir, déi mir hei fuerderen. Dann ass et esou, datt zu Lëtzebuerg, wéi gesot, engersäits déi, déi nei Mesuren vun, vun der, vun der neier Regierung, Déi leien, wéi gesot, fir dat ze koppele mat engem zweete Volet, an zwar mat enger, mat enger Allocatioun d'activation. Dat heescht, engersäits soll een e Grond, e Grondsockel weider kréien an anersäits sollen awer Ureizer geschaaft ginn, wann een u Mesuren géing deelhuelen, fir Weiderbildung, fir erëm fit ze ginn eventuell fir op den Aarbechtsmaart, anersäits awer och fir déi Leit, déi nieft dem RMG schonn eng ganz Partie Stonnen geschafft hunn oder schaffen, fir datt déi sech op déi Manéier eng zweet, een zweeten Akommes am Fong derbäi kéinte gewannen, datt am Fong d'Aarbecht oder erëm zréck op den Aarbechtsmaart kommen, datt dat soll gefërdert ginn. Elo ass et, wéi ech scho gesot hunn, ganz staark ëmstridden a mäi Parteipresident, de Marc Spautz, huet d'lescht Woch nach an enger klenger Pressekonferenz gesot, an do huet en och ganz Recht, fir ze soen, et däerf dat Recht fir e Mindestakommes ze kréien, wat fir eis e Grondrecht ass, däerf net a Fro gestallt sinn. Dat heescht, do si Leit, déi sinn einfach net méi, net méi apte fir op den Aarbechtsmaart erëm ze kommen, sief et duerch Krankheet, sief et duerch soss iergendwéi Problemer. An dat heescht, déi kënnen eigentlech keng Aarbecht méi unhuelen an déi sollen am Fong awer weider als Grondrecht vun deem RMG oder vun deem REVIS, wéi en an Zukunft heescht, profitéiere kënnen. Dann ass et och esou, datt vu verschiddene, vu verschiddene Säite gefuerdert gëtt, datt op kee Fall däerf elo duerch déi nei Reform ee manner kréie wéi virdrun. Dat heescht, datt, datt een an e System géing kommen, wou ee vläicht un deene Mesuren net kéint deelhuelen an doduerch géif déi ganz, déi ganzen, dee ganze Sockel, dee ganzt Akommes géif a Fro gestallt ginn an do kënnt een eventuell méi schlecht ewechkomme wéi virun der Reform. Och dat si Kritiken, déi een, déi een héiert an och mat Recht, muss ech soen, well och dat vun eiser Säit aus staark Bedenken ervirrifft. Wa mer elo deen zweete Punkt, deen zweeten Deel kucken, wou ech virdru gesot hunn, deen éischten Deel an deen zweeten, deen direkt domadder ze dinn huet, dann ass dat dës Woch, net méi spéit wéi gëschter, huet d'Kommissioun virgestallt hire soziale Pilier, dat heescht hir Sail vu soziale Rechter, wéi si sech dat kéint virgesinn an Zukunft, wat déi Sail, dee Pilier, wat dat géing duerstellen op europäeschem Niveau, engersäits emol fir d'Eurozon, awer dat soll net op d'Eurozon limitéiert bleiwen, et soll och aner Länner kënnen dorunner deelhuelen. An dat wär dann eigentlech, wa mer, wa mer esou vill schwätze vu Sozialeuropa, da wär dat am Fong dat, wou mer an Zukunft géife soen, hei ass e Pak an dat sinn eis sozial Rechter an Europa. Et ass natierlech net esou einfach, an zwar aus e puer Grënn. Engersäits, e soziaalt Europa Gëtt et an deem Sënn net, well mer verschidde Systemer hunn, well mer a Schweden, Dänemark hu mer en anglosächsesche System deelweis an och a Groussbritannien anescht wéi am Süden, am Osten hu mer erëm eppes anescht. Dat heescht, a fir do eng Harmoniséierung ze kréien, ass net méiglech, ass och net ustriewenswäert, ass och net gewollt vun den eenzele Memberstaaten. Och Lëtzebuerg wëllt net en harmoniséiert System an Europa. Mee wat awer muss onbedéngt kommen, ass eng Koordinatioun. Dat heescht, am Rahme vum europäesche Semester muss eng Koordinatioun kommen an déi Systemer mussen openeen ofgestëmmt sinn, déi mussen méi oder wéiniger deene selwechte Kritären entspriechen. An dat ass e bëssen dat, wat elo wichteg ass a wou d'Kommissioun elo eng ganz Partie Reflexiounspabeier erausginn huet mat enger ganz Partie Iwwerleeungen dran, sou e bëssen am Sënn vun der Zukunft vun Europa, wou se eenzel Zenarioen opgezielt hunn, wou elo den Denkprozess soll ugoen, bis an den Hierscht eran, fir wat fir een Zeenario datt déi eenzel Länner sech géifen entscheeden. Esou ass et och hei. Si hat deemools gesot, si géife 5 Reflexiounspabeieren duerleeën. Dat ass elo deen éischten, wéi déi eenzel, wéi d'Memberstaaten, wéi d'Organisatiounen, d'Sozialpartner, wéi d'Parlament, déi europäesch Institutiounen am Gesamten, wéi mir eis Zivilgesellschaft, wéi mir eis Europa an Zukunft am soziale Beräich virstellen. An dat ass elo, do sinn da Saachen dran wéi Chancëgläichheet, Educatioun, och Liewenskonditiounen, Educatioun, ech hat dat gesot, d'Aarmut, och Mindestakommes, e Mindestloun eventuell, Sozialversécherungssystemer, fir dat ze koordinéieren. Dat heescht, dat sinn esou e bëssen déi Haaptpunkten. An do huet d'Kommissioun, wéi gesot, eng ganz Partie Pisten elo opgezeechent an och 3 Zenarioen duergeluecht, wou eigentlech deen éischte seet, mir ginn dat, mir ginn dat Soziaalt komplett erëm an d'Kompetenz. Et ass jo schonn de Moment an der Kompetenz vun de Memberstaaten zum gréissten Deel, mee Europa soll sech an Zukunft net méi ëm dat Soziaalt këmmere, soll ganz eleng vun de Memberstaaten duergestallt ginn. Dat ass fir mech keng Optioun an d'Kommissioun seet och ganz däitlech, datt dat fir si keng Optioun ass, soudatt am Fong den zweeten Zeenario, datt d'Memberstaaten sech kënnen zesummen do fir méi ze maachen, oder datt mer een harmoniséiert, e koordinéiert System op europäeschem, e Sozialsystem op europäeschem Niveau kréien. Dat heescht, déi Kommissioun huet do am Fong 20 Grondsätz elo duergeluecht, 20 Iwwerleeungen a Form vu Recommandatiounen, wou elo soll doriwwer diskutéiert ginn. An dann ass et esou, datt datt se op där aner Säit awer och eng ganz Partie Propose scho gemaach hunn, déi méi konkret ginn. Wann een op där enger Säit ka reprochéieren, datt et net konkret genuch ass, wat se do virgeluet hunn, Da muss ech soen, an deem anere Volet gëtt et e bësse méi konkret. Do ass zum Beispill eng Initiativ elo virgeluecht ginn, fir Aarbechtswelt a Familljeliewen, fir dat besser openeen ofzestëmmen. Et ass en allgemengen, eng allgemeng Revisioun vum Modell vun den Aarbechtskontrakter, wat an en Aarbechtskontrakt ze gehéieren huet, wéi verbindlech datt en ze sinn huet an esou virun. Dann natierlech och den Zougang zum Sozialschutz, well dat ass och net iwwerall d'selwecht. A Lëtzebuerg, an Däitschland zum Beispill, si mer do relativ verwinnt am Zougang zu der Educatioun an och zum Sozialschutz. Dann gëtt och erëm ganz staark eng Propositioun op den Dësch bruecht iwwert d'Aarbechtszäitdirektiv, dat heescht eng, wéi wéi an Zukunft d'Aarbechtszäit erfaasst ginn ass. Dir wësst, datt mer do scho jorelaang driwwer diskutéieren, net eens ginn, datt mer do Positiounen hunn, déi festgefuer sinn an datt do eng keng Méiglechkeet ass. Och do wëll d'Kommissioun, wéi gesot, elo en neie Virstouss maachen. An dat sinn esou e bëssen awer scho méi konkret Saachen. Dann och de Congé, de Congé parental an och den de Congé Paternel, dat heescht 10 Deeg an Zukunft soll all Papp bei der Gebuert kréien, fir sech ëm säi Kand ze këmmeren. Dat sinn alles awer konkret Initiativen, déi bei eis, Lëtzebuerg, Däitschland, wéi gesot, Standard sinn. Do, do si mer, do si mer gutt, do, do si mir gutt opgestallt. Mee wann een dann awer a Länner geet, Rumänien, Griichenland an esou weider, do ass dat awer nach laang net de Fall. An do muss onbedéngt eppes kommen am Sozialberäich. An et si jo och, et si jo och dat, wat d'Leit eigentlech ëmmer erëm fuerderen, ëmmer erëm, wann och elo wéi a Frankräich d'Elektiounscampagne, dat heescht de Wahlkampf och, deen an Däitschland elo uleeft an esou weider, d'Leit fuerderen méi soziaalt Europa, net nëmme wirtschaftlech Kritären. D'Aarmut steigt an d'Aarbechtslosegkeet, och wa mer se elo Wann d'Zuele e bësse besser ginn, ass se nach ëmmer extrem héich. Dat heescht, do wëllen d'Leit Fortschrëtter gesinn, do wëllen d'Leit Iwwerleeunge gesinn, Propositioune gesinn, déi dann och an d'Gesetzgebung afléisse wäerten, wa mir hei eis eens sinn an och wann de Conseil an déi Richtung matschafft. Dat heescht, do ginn et Iwwerleeungen, mir mussen weider dru schaffen, et bleift nach vill ze maachen. Ech wäert mat Sécherheet nach e puer Geleegenheeten hu fir do dorobber zréckzekommen. Villmools Merci fir dës Woch, fir d'Nokucken. Bis déi nächst Woch.